tubli ja oled hästi konsult. Kõik on hästi. Kõik on kuidas. Super! Take a picture from them too. Take a picture of them too. Yeah. Rahulik, sina oled rahulik. Käed värisevad, aga see ei paista välja. Nüüd on mingi komment see, et kui... Ma tean, sain juba aru. Tegelikult ma ei pea seda pingule. Ainult on niimoodi, et see on natukene veel alla poole. Natukene veel alla poole. Mis on selle käega lasin? Ja nüüd teeme niimoodi, et teeme vahetuse vahetuse alla, siis ei saa koer vastu seina minna. Oota, konnad ei lähe siin maha. Ei lähe veel. Lase nüüd jooks, lase jõnks ala pole. Lase. Ei jõu, koer tõmbab. Püüdsege kinni. Aiks, sa oled tubli. Me lähme veel edasi. Kannata. Ei, sellest ei ole kasu. Ära nüürist hoia. Katsu nüüd midagi teha niimoodi, et see koer saab. Ma olen alla lükkanud. Võta ennast, väga hea. Nii, lase alla poole ka kohe. Võta, jah, laskumisvahend. Mäletad seal talk. Ja nüüd oled sa ise jälle. Ilus, tubli koer, oled hästi. Jah. Hopla! It's automatic! Ja, nii. Ma proovin hoida. Vaata jälle see käsi, et sa ei tohi sattuda sinna sisse. Oi, ei. Tubli koer, Konrad. Nüüd võid aidata mind ilusti viida sujuda. Mine nüüd, Konrad. Mine! Hästi! Tubli!